Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Billahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi. Khususan ila mu'allifi hadzal kitab wa sahibi hadzal wilayah sallallahu lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfir li walidayya amin. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana fid darin amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa suhalan sahih an ibni Umar sangka ibnu Umar apa anna sadun ibnu Umar iku ausa wasiat sapa ibnu Umar idza dufinare kalane den pendem den makamake sapa ibnu Umar ayya kayu qira'a ing yen to den wacaake ayu qira'a yen to den wacaake indahu ana ing sandinge ibnu Umar ayu qira'a yen to den wacaake indahu ana ing sandinge ibnu Umar apa bi Fatihatil Baqarati awale surat Al-Baqarah wa khatimatiha lan pungkasane Al-Baqarah. Jadi hadis yang sahih namanya hadis asar yang di sahabat ya. Ibnu Umar berwasiat bahwa sesungguhnya beliau berwasiat ketika nanti dimakamkan supaya dibacakan permulaannya surat Al-Baqarah dan akhirnya surat Al-Baqarah di sebelah makamnya atau di sanding makamnya. Walihadza lan krana iki hadis Ibnu Umar raja'a bali sapa Ahmad Imam Ahmad andil karahati sangka makruhake. Karena hadis inilah kemudian Imam Ahmad bin Hambal yang tadinya memakruhkan bacaan Quran di makam menjadi diperbolehkan bahkan disunahkan membaca Al-Quran di samping makam. Jadi singgaran Imam Ahmad bin Hambal setelah mendengar hadis dari Ibnu Umar yaitu bahwa Ibnu Umar berwasiat ketika nanti dimakamkan supaya dibacakan awal dan akhirnya surat Al-Baqarah. Kemudian Ahmad bin Hambal yang tadinya memakruhkan menjadi mensunahkan. Ternyata kenapa beliau memakruhkan? Karena hadis ini belum sampai kepada Imam Ahmad bin Hambal. Qala ngendika ing raja'a Ahmad anil karoha. Qala ngendika ing raja'a Ahmad anil karoha sapa Abu Bakar asluha utawi asale hadis iku ana utawi asale kisah iki kembalinya Imam Ahmad bin Hambal dari memakruhkan membaca Quran di makam menjadi mensunahkan membaca Quran di makam. Iku annahu satune Imam Ahmad bin Hambal iku maroliwat sapa Ahmad bin Hambal ala dhuririn ing atase wong lanang kang wuta kang bicak ala dhuririn ing atase wong lanang kang wuta yaqra kang maca sapa dhurir inda qabri ana ing sandinge makam ya. Asalnya kenapa kok asal mulanya kenapa Imam Ahmad bin Hambal kembali meninggalkan, memakruhkan, menuju mensunahkan membaca Al-Quran di makam itu? Awalnya adalah beliau melewati seseorang yang buta yang sedang membaca Al-Quran di samping makam atau di kubur
di kuburan. Fanaha mongko larang. Fanaha mongko larang sapa Imam Ahmad bin Hanbal ing dorir ma ing barang takulu kang ucap sapa takulu kang ucap anha sangka qiraah indal kubri. Akhirnya ketika berjumpa atau bertemu dengan seseorang yang buta yang sedang membaca Al-Quran di makam, kemudian Imam Ahmad melarangnya. Kenapa? Karena setahu Imam Ahmad bin Hanbal bahwa itu adalah sesuatu yang tidak dicontohkan oleh para sahabat dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala ngendika lahu mari Ahmad bin Hanbal. Qala ngendika lahu mari Ahmad bin Hanbal sapa Muhammad ibni Qudamah al-Jauhari. Muhammad bin Qudamah al-Jauhari. Barang setelah itu kemudian beliau bertemu dengan Muhammad bin Qudamah al-Jauhari, dan Muhammad bin Qudamah al-Jauhari bertanya, ya Aba Abdullah, ya Aba Abdillah, bapani Abdullah, ma taqulu bi Mushad al-Halbi, apa yang kau katakan kepada Mushad al-Halbi. Tadi dorir kuwi orang yang buta itu namanya adalah Mushad al-Halbi. Apa yang kau katakan kepada Mushad al-Halbi? Ma ing opo takul ngucap sapa sira fi Mubassar al-Halbi ing dalam Mubassar al-Halbi. Qala jawab sapa Ahmad bin Hanbal siqatun tawi ke kaul iku siqatun kumandel terpercaya jare ngomongnya. Oke, ngarane hadis yang sahih bahwa membaca Al-Qur'an di samping makam itu sesuatu yang bid'ah, sesuatu yang mengada-ada. Kenapa kan tidak dicontohkan oleh para sahabat ya, dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ngendika sapa Muhammad bin Qudamah al-Jauhar, barok ngabaraken ing ingsun sapa Mubassar an abi sangga bapane Mubassar ana setuhune abihi iku auso wasiat sapa abihi idza tufina arekalan den pendem sapa abihi ayu qira'a ing yen to den waca indahu ana ing sandinge abihi apa bi Fatihatil Baqarah awal surat Al-Baqarah wa khatimatiha lan akhir surat Al-Baqarah. Ahmad bin Hanbal, sesungguhnya Mubassar, orang yang buta itu memberitakan, mengabarkan kepada saya dari bapaknya Mubassar, bapaknya berkata bahwa sesungguhnya bapaknya itu berwasiat ketika nanti saya meninggal dunia tolong dibacakan awal dan akhir surat Al-Baqarah. Wa qala ngendika sapa abihi sami'tu midang sapa ingsun Ibnu Umar ing Ibnu Umar auso ale wasiat sama Ibnu Umar bidzalika kelawan mengkono al-qiraah indal kubri, dan bapaknya mengatakan saya mendengar Ibnu Umar berwasiat seperti itu, yaitu disuruh untuk membacakan awal dan akhir surat Al-Baqarah di samping makamnya. Berarti yang memerintahkan adalah Ibnu Umar. Ibnu Umar termasuk sahabat, makanya berarti bukan termasuk perkara yang bid'ah. Ya, kan laisal bid'ah al-qiraatu alal qabri atau indal qabri, bukan termasuk perkara yang bid'ah yaitu membaca Quran di makam. Kenapa? Karena ada dalilnya, yaitu yang diperintahkan oleh Ibnu Umar, seorang sahabat yang masyhur. Faqala ngendika sapa Ahmad inda dzalika munalikane mengkono sima ihadzal amri
Lah ketika Ahmad bin Hambal mendengarkan hadis ini, kemudian beliau berkata, irji', beliau sira. Irji', beliau sira. Faqul mongko ngucap sapa sira lirrajuli maring wong lanang. Wis saiki beliau sampean ngucap maring wong lanang niki sing tak cegah. Ngomong ya, wacanan Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an di samping makam itu ternyata tidak apa yaqra'u maca sapa rajul. Yaqra'u maca sapa rajul. Falihadza mongko krana iki falihadza mongko krana iki falikoli Ahmad raja'a. Nah akhire wong lanang niki ya kuwi sing arane sapa jenenge Putu Muhammad bin Qudamah al-Jauhari disuruh untuk menemui Mubasyar al-Halbi supaya membaca Al-Quran di makam. Artinya bahwa ternyata kenapa Imam Ahmad bin Hambal mengatakan makruh, karena pada waktu itu belum sampai hadis asar dari Ibnu Umar ya. Padahal beliau seorang ulama, seorang mujtahid mutlak yang hafal sampai jutaan hadis. Itu saja masih ada hadis yang terlewatkan. Apalagi kita yang hanya hafalnya beberapa hadis saja. Ini menunjukkan bahwa akhlaknya Imam Ahmad bin Hambal orang yang menerima dengan masukan-masukan. Ya, walaupun dia orang alim tetapi tidak kemudian anti kritikan, anti masukan. Orangnya sangat welcome, ya, sangat terbuka menerima selama itu sesuatu yang benar, apalagi datangnya dari Rasulullah dan juga para sahabat, maka beliau menerima dengan legowo, ya, menerima dengan ridho. Tidak kemudian seperti kadang-kadang orang zaman sekarang, ya, pinternya belum begitu pinter tapi sudah merasa bahwa dia itu paling pintar sehingga tidak mau dikasih masukan. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Ini kita mencontoh seorang Imam Muhammad bin Hambal saja itu mau menerima saran, mau menerima kritikan dari orang lain. Bahkan beliau mencabut ya fatwanya yang pertama makruh menjadi sunnah. Jadi tidak masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa al-khalalu Syekh Khalal wa sahibu lan kancane Khalal al-madzhabu tawi madzhabi ya al-madzhabu tawi kaul pilihane riwayatan hale riwayat wahidatan kang siji. Al-madzhabu utawi kaul pilihane riwayatan hale riwayat wahidatan kang siji iku annahu setune qiraah iku la yukra ora den makruhaken napa qiraah. Jare Syekh Khalal dan juga teman-temannya mengatakan bahwa membaca Al-Qur'an di makam itu tidak dimakruhkan. Lakin kola tetapi ning ngendika sapa As-Samuri Samuri yustahabu dan sunakan apa ayukra ayan to den waca inda ra'sil qabri ana ing sandinge ujunge kuburan. Apa ayukra ayan to den waca inda ra'sil qabri ana sandinge sirahe kuburan apa bi Fatihatil Baqarah di awal surat Al-Baqarah wa inda rijlihi lan ana ing sandinge sirahe kuburan apa bi khatimatiha akhire surat Al-Baqarah. Syekh Samuri mengatakan bahwa disunahkan membaca awalnya surat Al-Baqarah di bagian kepalanya mayit, berarti disanding ya dekat dengan kepalanya mayit, dan membaca akhirnya surat Al-Baqarah di sebelah berarti
sebelah kakinya mayit. Ya, artinya awal Baqarah di sebelah kepalanya, kalau akhir Al-Baqarah di sebelah kakinya mayit. Itu hukumnya adalah sunnah, kata Syekh As-Samuri. Wa qala ngendika sapa al-Imam Abdul Hasan bin Ali ibni Sulaiman al-Mardawi. Lan ngendika sapa al-Imam Abu Hasan Ali bin Sulaiman al-Mardawi fi kitab dalam kitab Syekh al-Imam Abdul Hasan Ali bin Sulaiman al-Mardawi al-Insaf rupane kitab al-Insaf qaluhu utawi dawe Bismillahirrahmanirrahim. Qalu tawi dawe Burhanuddin wala tukurawulan ora den makruhake apa al-qiraatu maca Al-Qur'an alal qabri ing atase kuburan fi asaqi riwayat taini ing dalem luweh sahih riwayat loro. Bahkan Syekh Burhanuddin di dalam kitabnya Abdul Hasan bin Ali bin Sulaiman al-Mardawi al-Insaf mengatakan bahwa membaca Quran di makam itu tidak dimakruhkan. Itu merupakan kaul yang paling sahih di antara dua riwayat yang paling sahih. Ya, jadi ngomong dari kuwi bid'ah itu makruh, berarti dasarnya tidak sah, tidak kuat. Wa hadza utawi kiki qauluhu. Wa hadza utawi qauliku al-madhabu qaul pilihan. Qala ngendika sapa Burhanuddin. Ya benar. Qala ngendika sapa Syekh Muhammad bin Muflih. Qala ngendika sapa Muhammad bin Muflih ing hadzal madhab. Qala ngendika sapa Muhammad bin Muflih ing hadzal madhab fil furu' dalam kitab furu' wa ghairihi lan sa'liyane Muhammad bin Muflih wa nasakan sebab Imam Ahmad bin Hanbal ale ngantos adamul karohah. Imam Ahmad akhirnya menetapkan bahwa membaca Quran di makam bukan sesuatu yang hukumnya makruh. Ola ngendika sab asari ulama kang nyarai. Ola ngendika sab asari ulama kang nyarai. Hadza utawi iki adamul karohah ora anane makruh iku al masyhuru kaul kang kondang kang masyhur an Ahmad sangka Imam Ahmad. Jadi tidak adanya makruh membaca Al-Quran di makam itu merupakan kaul yang masyhur, kaul yang terkenal, yang kondang dari Imam Ahmad bin Hanbal. Bismillahirrahmanirrahim. Qalangan dengan sapa al-khalal syekhalal wa sahibul madhabi la kang duweni madhab riwayatan hal riwayat waitatan kang siji iku la al-mad iku la tukrau ora den makruhaken apa qiraah iku la tukrau ora den makruhaken apa qiraah wa alaihi lan iku tetep ngatasi adamul karoha wa alaihi lan tetep ngatasi adamul karoha aksarul ashabi utawi luwih akeh pira-pira sahabat aksaru ashabi utawi luwih akeh pira-pira sahabat minhum setengah saking ashab al-qadhi utawi Syekh Qadhi. Jadi
yang berfatwa bahwa membaca Al-Quran di makam bukan sesuatu yang makruh, itu adalah banyak para ulama-ulama dari golongan tabi'in yang mengatakan itu. Lah salah satunya adalah Al-Qadhi Syekh Qadhi wajazama lan mantepake sapa sahibul Bismillahirrahmanirrahim. Wajazama lan mantepaken sapa sahibul wajiz bihi kelawan adamul karoha fil wajizi ing dalam kitab wajiz. Wajazama lan mantepaken sapa sahibul wajiz fihi kelawan adamul karoha fil wajizi ing dalam kitab wajiz wa ghairi saliyane kitab wajiz. Wa qaddama lan nyuguhaken sapa saben-saben wong sangga wa qaddama lan nyuguhaken sapa saben-saben wong kang duweni kitab al-furu wasarhi. Wa qaddama lan nyuguhaken sapa saben-saben wong kang duweni kitab al-furu wal mughni wasarhi fil furu'i dalam kitab furu' wal mughni lan mughni wasarhi lan kitab syarah wa ibnu tamim lan ibnu tamim wal fa'iqi lan kitab al-fa'iq wa ghairuhum lan saliyane al-furu' wal mughni wasyar'i wa ibni tamim wal fa'iq. Itu nama kitab. Berarti kitab al-furu', kitab mughni, kitab syar'i, kitab ibni tamim dan kitab al-fa'iq. Ya, itu yang memantapkan, menetapkan bahwa membaca Al-Qur'an di makam bukan sesuatu yang bid'ah. Didalili akan namanya. Para ulama sepakat bahwa itu bukan perkara yang bid'ah. War riwayatu ta riwayat asaniyatu kang kaping pindho iku tukrahu den makruhaken sapa apa ya iku tukrahu den makruhaken apa al-qiraah. Lah riwayat yang kedua ya itu tetap memakruhkan. Nah, riwayat yang pertama tidak, tapi riwayat yang kedua mengatakan iku tukrahu den makruhaken apa maca Quran nang kubur ikhtaro milih ha ing karoha sapa Abdul Wahab Al-Waraq Syekh Taqiyuddin. Nah, kaul ini yang dipilih oleh Syekh Abdul Wahab Al-Waraq dan Syekh Taqiyuddin. Itu memilih bahwa membaca Quran di makam itu sesuatu yang makruh. Tidak haram, hanya makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah qala nganti so Syekh Taqiyuddin. Naqala nukil aing karoha sapa jamaatun golongan jamaah kaya tawi karoha iku kaule jumhur salafi, kaule sebagian besar ulama salaf wa alaiha aliku tetep ngatasi karoha udama ashabi utawi pira-pira tingine pira-pira sahabat Imam Ahmad wa alaiha laku tetep ngatasi al-karoha udamai ashabi utawi pira-pira wong kang dingine pira-pira sahabate Imam Ahmad wa sama nyebut apa Taqiyuddin Al-Mardawi yang Imam Mardawi ya, di antaranya Syekh Taqiyuddin mengatakan bahwa yang memakruhkan kenapa dia memakruhkan membaca Quran di makam itu beliau berdasarkan sesuatu yang dinukil oleh jamaah
oleh golongan, yaitu kaulnya sebagian besar ulama salaf. Nah, di antaranya adalah Syekh Marwati ya, Syekh Al-Marwati. Wasamalan nyebut sapa Taqiyuddin Al-Marwati ing Syekh Al-Marwati ing wis rambung apa kaul sing diucapake dening Syekh Taqiyuddin. Kultu ngucap sapa ingsun, kala ngendika sapa kasirun akeh ngel asabi saking pira-pira sahabat ya. Kala ngendika sapa kasirun wong akeh innal asabi saking pira-pira sahabat roja abeli sapa Imam Ahmad an hadir riwayah sangga iki riwayat. Tapi saya mengatakan bahwa banyak dari para sahabatnya Muhammad bin Hambal itu mengatakan bahwa Imam Ahmad bin Hambal kembali menjauhi riwayat ini, yaitu riwayat yang mengatakan bahwa membaca Quran di makam itu sesuatu yang makruh. Aku terapa mengko teman-teman riwayatake sapa jamaah anil Imam Ahmad sangga Imam Ahmad annahu satun Imam Ahmad iku marra liwatan sapa Imam Ahmad idzoriren kelawan ketemu kelawan wong lanang kang picek utawa wuta yaqra'u hale maca sapa dorir inda qabrin ana sandinge kuburan panaha mengko nglarang sapa Imam Ahmad ing dorir. Nah, jadi ngarane tadi siapa? Syekh golongan jamaah dari sahabatnya Imam Ahmad mengatakan bahwa sesungguhnya Imam Ahmad itu melewati orang yang buta yang sedang membaca Al-Quran di makam, kemudian beliau melarangnya. Waqala ngendika sapa Imam Ahmad bin Hambal al-qira'atu tawi maca Quran indal qabri ana ing sanding kuburan iku bid'atun bid'ah. Ini pertama ya, mengatakan bahwa membaca Al-Quran di makam itu hukumnya adalah bid'ah. Faqala ngendika sapa Muhammad bin Qudamah al-Jawari, Syekh Muhammad bin Qudamah al-Jawari, ya Aba Abdillah, bapane Abdullah, ma taqulu Mubasyar al-Halbi, ma ing apa taqulu ngucap sapa sira fi Mubasyar al-Halbi endal Mubasyar al-Halbi, apa yang kau katakan kepada Mubasyar al-Halbi? Faqala mengonjab Sa'id Muhammad bin Hambal siqatun komandel terpercaya apa yang saya katakan itu kuat sikoh. Faqala ngendika sapa Mubasyar Muhammad bin Qudamah al-Jawari atasan ceritakan ingsun sapa Mubasyar anabi sangga bapane Mubasyar anastune abihi eko au sawasiat sapa abihi idatu fina are kalanten pendem sapa abihi ayak ro'a ing yen to den waca indau on ing sandingi abihi apa bi Fatihatil Baqarah awale surat Al-Baqarah wa khotimatiha ana akhire Al-Baqarah. Jadi aku ke krungu Mubasyar menceritakan kepada saya dari bapaknya bahwa sesungguhnya bapaknya itu berwasiat ketika nanti saya meninggal dunia dan dimakamkan tolong dibacakan di sebelah makam saya yaitu awal dan akhirnya surat Al-Baqarah. Wa qala lan ngendika sapa abihi sami tumidanget sapa ingsun Ibnu Umar Ibnu Umar yusi ale wasiat sapa Ibnu Umar bidzalika kelan mengkono al-qiraah. Aku ke krungu kecare bapane Mubasyar ya. Aku ke krungu bahwa
Ibnu Umar berwasiat seperti itu, yaitu memerintahkan untuk membaca Al-Quran, ya, terutama awalnya surat Al-Baqarah dan akhir surat Al-Baqarah di samping makamnya. Faqala mengendika sapa Imam Ahmad irji' beliau sapa sira faqul ngucap sapa sira lirrajuli maring wong lanang yaqra'u kalimat sapa rajul wis menah beli ya ngomong karo wong iki nggon macamane ora apa-apa ya akhire mensunahkan fahadha mangkotawi kiki kaul Imam Ahmad fahadha mangkotawi kiki kaul Imam Ahmad iku ya dulu nuduhaken napa hadza engko ya turun nuduhaken napa hadza ala ruju'ihi ing atase baline Imam Ahmad. Maka kaulnya Imam Ahmad ini menunjukkan bahwa Imam Ahmad itu yang tadinya memakruhkan membaca Quran di makam menjadi mensunnahkan membaca Al-Quran di makam. Jadi kaulnya, pendapatnya direvisi, ya, yang tadinya memakruhkan menjadi mensunahkan. Kan ada hadis asar yang datang dari Ibnu Umar anhu wallahu a'lam bis shawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.